Ihsa jübürü bekhyah lutsa pitsa lu yutsanü yangdong khüdu tsang hipalongnü tsang shung fürü adrong khepalong bakhu turü jümürü bekhyah alih akang jümü yangthsa jümü liliya rikehnü rocho. Chünyelang ihsa alibi asi, kingyebong asi, technology azikeh modernize khunü lutsa pitsa achingkiuba la choba yacho ngude müsi mükyangcho Sangtamrü müyurü apüm te alümcho khürü changdanyüre. Turü jümürü bekhyah alirü akangrü khüta müdhero khang arüh shila tsang shung khütoi liro atsü khunü misü khütoi kangro shaka khütoi kangro atsü khunü arüh tsü alirü ko müyangthsanü shushing yongtinü aparü te langthsanü arüh tsü yanglila alirü ko khichinü licho. Chünyelang ihsa limih suro lümthingkang easy life tu münguchiko khütako mükhehkhehko müpalümpa atsunung ngunung. Hütsü nengdang thokhunü nguchiba shang khüdula ihsa lile. Alibi khüta zikeh tsiro ihsa sü zikeh tsinung atsalang. Ta alümthingnung khüdu ihsa jümürünü khüta nguchirocho, ihsa jümürünü khüta liliya rikehro, ihsa jümürünü khüta lutsa pitsa arühnü palu lutsu mükyah papa lutri papa khüta tsüpsinü lutsa pitsa rocho. Chünye asi surorüti tesü yukheh thümüchi yonung te adrong te lile. Chünye ihsa shangla ihsa shitsü risarü dukan kangkong. Chünye ihsa shangla hichongba tsü lulangnü yangyo hilong tsuba tsü khüzarü bekong risarü korodu tsunü akang liba khüdu dukan lang khüdu biwüde kula tuturü sataro apüm zangpalongba shang khüdu kangkong. Palu hichongba ta palu lu atamata tsaba apüm tsü nüchobiba shang khüdula lile. Government nü ihsa khyang tse chaba, government chahnü subsidy lang papa adrong ngure, government chahnü lüpcholang ade ihsa kukhiti nengdang atroba mülang nguyale. Hütsü khunü ihsa kyashang lire. Hütsüsü atsa. Ta ihsa turü jümürü bekhyah la lutri khütoi lirong, lu pümsa mütong khütoi lirong, mükyahti la nührü tsutü nührü hung yo lu khütoi lirong, hütsü turü jümürü bekhyah te rü atanü hütsü rikehnü rocho. Chünyelang alimih yo shang azikeh hi aichi mütozah tsikhang shang khüdula la ihsa shümtsurüti palu yangdong mükyah la lutri lurü khütoi lirong, lutsu khütoi lirong, hiri apüm nüchobenung. Hütsüeko amüi turüti azarüti alimih amüdhe papa adrong linung kohle, ta ihsa jümürünü nguchiroba yangthsa hitho ngunung tsü nü ata i au khunü arüh te thongunung te adrong te lile. Jümürü bekhyah la khidongnü lu yusaba te müyuchire. Ati akhing thsanü lu yuthsaba, ati hütsüba amüi akehta changka tsiyale. Hütsü khunü kurümrü jünirü, hütsü khunü shangrü müdhetanü, khüdunü khüdu müküpsohtanü nguchiba changka tsiyale. Hiroh-i ihsa mütozah hiba saying la tsikhang, nyümong khüdula lu yuthsaba yangthsa ihsa tsuzarütinü nüchopehnung. Nok zaba yangthsa, nokphe asi külüpba yangthsa, füching asi tseba yangthsa, ihsa tsurütinü nüchopehnung. Chünyelang limih azikeh khunü ihsa kula füching atsa chakang tsiyale. Mükhü asi surorütinü, azarütinü hiba rack ako tsiba mükhü münguyale. Azarü asi surorütinü notrüp adrong müngu tsiyale. Azarü asi surorütinü zatrü mütrung khüta hi phalung pero müngu tsiyale. Azarü asi surorütinü ihsa mükyala zatrü tuturü liro, za tuturü liro, hiri anengse nücho tsiyale. Azarü asi surorütinü jünangrü nengdang ning tsesu mütse chai khunülang, lingli chai khunülang, hono honyang mümtse lüti nücho tsiyale. Ihsa alimih azikeh shangla liyange, ihsa jümülile yang, ihsa khyang müwajüba jünang inang, luphi yongphi ko ihsa nünü thsa roba yangthsati nüchopekhang ihsa ating tu lile. Amüi Sangtamrüti, specially your subscribers ti khütoinü hiba video thingrong lümthingsoh yaba khüdu. Alimih hi khütang müyuchehba limih khüdu kangpehko. COVID-19 kang anyütashi ihsa lila amürarü suro mütode alimih hi nüying pehcho. Alimih apalang chingkehta liba changka pehcho. Limih koro tsuyongba khütang mütsi pehcho. Ko ihsa nengdang lümtanü adiu kang pehcho. Hütsü bekhyah la ihsa tusuro la licho. COVID-19 tsü kang thüre tashila, kang mükyü tashila, zingshingre nangla ihsa tutsüba kang linung. Tunüo limih achingkehta apüm lang yati kangko. Hütsü kyo cheke ihsa shangla alimih hi atranung kangba lile. Hütsüeko ihsa Sangtamrüti lutsa pisa la müküp khang khüta. Ihsa turü jümürünü khüta nguchirocho, ihsanü hütsüba ahi nguchiti tsü restore thalinü, hütsüba tsü asi kangchilinü, lutsa pasa pisa la müküpnung khüta. Ati akhing khütang trotanü müküp liyaba changka beta tsü thali dikehnung khüta. Jümürünü bichiba koro lutsa pisa la bichiba füching no adrong rungnümnü tsuzarüti apüm khyang tokhang khüta. Arühnü tsü hütsü arüh tsuzarüti te yukheh tsü thamüchilinungba lile. Hütsü mütsa khang ihsa khyang amüwajüba hiri chah tu tampinü akang likhang. Chünyelang government nü tu ihsa khyang facility choyaro hiri tu tsunü akang likhang. Nyümong khüdula ihsa jümü yangthsa, ihsa palu ahung atrah yo jümürü lu sing nüchopehnung. Chünyelang ihsa turütinü lümzehnü tsuzarüti te mütokhang, nyümong khüdu ihsa tsuzarütinü parü sing parü lu kingtanung dikehnung. Lu pümsa mütong, Luthri khütoi lirong, lutsu khütoi lirong, hiri mütsüpcho khunü, aparü te case bishinung chüronung. Hiri yukheh nüde mütsa müchicho khunü, adela arüh atsitsa mümüdheko khanglang, yuchita adrong bichinung. Hütsüde ihsa lüm müzachehcho tsuzarütinü ihsa nengdang cho dikehnung. Ihsa turü jümürü te bichiba yangthsa apüm nücho bede. Ihsa apüm limih yo saying la du akang linü nyümong khüdu ihsa ayurü kangnung. Hütsüeko government nü jüba facility khyaba amütsalang ko müyore, khyanung atsalang, nü ngunung atsalang, nü tsunung atsalang, ta ihsa turü jümürünü, khüta müküp nguchinü tsunü kang licho, tsangshung shi adrong khyapalongnü akang liba. Hütsü khunü suro apüm la, arüh ailümrü khyangsa nyachonü, ahirü khyang ailümrüti khyangsa tronü, arüh akang rikeh yoba jüba. Alirü ko tsiba tsü tsangshung lutsu adrong liba khunü, arüh akang hütsüta khichinü akang lirocho. Chünyelang ihsa limih tsü müli beko, shi yangdong adrong la, shi tsaba müli beko, shi ating kangcheh beko, shila tsangshung titse mümtse, tsesu mütse, shung papa papa tila jümübekya la rikeh yobaba, hütsüri adela changkhang tsiyale. Jünangrü neng asi suroti de nücho tsiyale. Hi ihsa nengdang te sürü mülalele. Limih la khütang müdheko ihsa Sangtamrü liliya, Sangtamrünü bichiba jünangrü, Sangtamrünü bichiba koro nücho bekhang identity. Ihsa yo aneng tsikeh khüdu tsü mülire. Hütsüeko chünyelang ihsa turüti dang, ihsa tsuzarü shümtsurüti, mükola zerüti nengdang, yukheh hi akang liba kang thsamüchinung nengdang, lutsa phitsa yangthsa hi ihsa müyurüti te to akang likhang, amüwanung thsanung ikonang, alümcho khürü changtare, Tsingrangba-nü apüm müwajüng.